Seo mo dhòigh-sa air na cèicichean beag ainmeil orains is teòclaid a dhèanamh. An àite feadhainn bheaga, tha mise a' dèanamh cèic mhòr tais orains le còmhdach gleansach teòclaid air a mhullach. Math, math. Aithnichidh sinn uile na cèicichean beaga orains le teòclaid dorcha, ach tha mise a' dèanamh feadhainn leis na h-aon bhlasan ach tha na cruth eadar-dhealaichte. Agus dhan a' bhobhla, tha mi a' cur 140 grama de ìm a tha bog, agus 250 grama siùcar castar. Agus còmhla ri sin, tha mi a' cur rùsg à dà orainsear, agus tha mi a' cumail an sùgh airson an deireadh. Agus tha sinn fhèin a' dol ga mheasgachadh, gus an tèid a h-uile càil còmhla. Glè mhath ma-thà. Tha sin air deagh mheasgachadh fhaighinn. Agus a-steach còmhla ris a sin, tha mi a' dol a chur trì uighean. Agus bheir sinn dha beagan de mheasgachadh a-rithist. Chan eil mi a' cleachdadh flùr àbhaisteach anns a' chèic a tha seo. Tha mi a' cleachdadh 200 grama de almond mìn, còmhla ri 175 grama de pholenta. Seo a-nis, agus rud mu dheireadh, aon spàin tì de phùdar bèicearachd. Tha mi a' measgachadh a h-uile càil gu math còmhla agus ga dhòrtadh ann an soitheach air a loidhnigeadh, ochd òirlich gach taobh. Tha e a' dol dhan àmhainn gaoithe son leth-uair a thìde aig 170 Celsius. Nuair a bheir mi a-mach e, tha mi ga phriogadh le forc agus a' dòrtadh siorap orains air, 100 grama siùcar mìn air a leaghadh le sùgh dà orainsear. Tha 250 grama de theòclaid dorcha agam, agus cuideachd tha 50 millilitear de dh'ola. Agus tha mi a' dol a chur an dà chuid còmhla agus an uair sin a' dol ga mheasgachadh. Dh'fhaodadh tu a ràdh gur e seòrsa de ganache cruaidh a bha seo. Fear bog gu leòr 's gun tig sgian troimhe. Seo a-nis. Agus tha sin air a mheasgachadh. Agus uair 's a th' agam ri dhèanamh, 's e seo a dhòrtadh air a' chèic agus leigeil leis fuarachadh a-rithist. Is fear cuidichidh sinn an teòclaid a-steach dha na còrnairean. Sin e deiseil. Ach fàgaidh sinn e son fuarachadh gus am fàs e cruaidh agus an uair sin faodaidh sinn gearradh a-steach ann. Tha seo coltach ri slis àbhaisteach agus 's e cumadh snog a th' ann. Feumaidh mi a-nis pìos fheuchainn mi fhìn, an toir mi seo a-mach. Seall air sin, agus na dathan, nach eil sin coltach ris an fhear a cheannaicheas tu, ach tha e gu bhith fada nas fheàrr. Math mar as àbhaist. Tha mise a' dèanamh an cèic seo tric agus tha na blasan a' fàs nas fheàrr 's nas fheàrr, an orains agus an teòclaid, ag obair cho math còmhla.